Проектпа смета документацине улшӑнусем кӗртме тивнӗрен ӗҫе вӑхӑтра вӗҫлеймен. Сӑмах Муркаш районӗнчи Кашмаш шкулӗ пирки пырать. Пӗлӳ ҫуртне Вӗренӳ наци проекчӗпе килӗшӳллӗн тӑваҫҫӗ. Ӑна хӑҫан хута ярӗҫ? Элӗкри физкультурӑпа спорт комплексӗнчи бассейн ӗҫлеме пуҫланӑ-и? Ҫак ыйтусене тӗпчеме республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев ҫула тухрӗ. Ҫак вырӑнта малтан кивӗ шкул ларнӑ. Хӑрушсӑрлӑх йӗркисене тивӗҫтерменрен ӑна 2017-мӗш ҫулта хупма тивнӗ. Вӗренекенсене урӑх шкулсене куҫарнӑ. Ҫакӑнпа ял халӑхӗ килӗшесшӗн пулман паллах. Пӗлтӗр кунта ҫӗнӗ пӗлӳ ҫурчӗ тума пуҫланӑ. Ӑна кӑҫал ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗ тӗлне хута ямалла пулнӑ. Ҫулталӑк вӗҫленсе пырать, ачасем халӗ те парта хушшине ларайман-ха. Шкулне ӗнтӗ пӗрремӗш сентябрьте хута ямалла пулнӑ, анчах проектно-смета документацисенче ҫӗнӗлӗхсем кӗртнӗ пулнӑ пирки ҫак шкула вӑхӑтра яраймарӑмӑр. Халь ӗнтӗ веҫех туса пӗтернӗ, ҫителӗклӗ таран оборудованисем илсе ҫитернӗ. Кӑшт юлнӑ поставщиксем ҫитес вӑхӑтра илсе килеҫҫӗ. Эпир вӗсемпе кашни кунах ҫыхӑнусем тытса тӑратпӑр. Ҫавӑнпа та хальхи самантра хут ӗҫӗсем юлнӑ ӗнтӗ. Шкула ҫитес уйӑхра уҫма палӑртаҫҫӗ. Документ тӑрӑх вӑл Муркаш шкулӗн Кашмашри хушма ҫурчӗ пулса тӑрӗ. Ҫӗнӗ ҫултан кунта икӗ ялти 73 ача пӗлӳ илме пуҫламалла. Вӗренӳ учрежденине хута ярас ыйтӑва Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев хӑй тимлӗхне илнӗ. Чӑрмавсем пурччӗ, анчах та паян куратпӑр ӗнтӗ ҫак чӑрмавсене эпир пӗтӗмӗшле сирсе яма пултартӑмӑр. Пурте пӗрле ӗҫлесе кунта ҫиелтен укҫапа та тивӗҫтертӗмӗр ҫак ӗҫсене пурнӑҫа кӗртме. Ҫавӑнпа та ҫитес вӑхӑтра пирӗн ӗнтӗ хутсене йӗркелесе, хутсене ҫирӗплетсе ҫак шкула хута ярасси кӑна юлчӗ. Эп шутлатӑп ӗнтӗ, ҫитес икӗ-виҫ эрне хушшинче ҫак ӗҫсене пӗтерсе Шкула хута ярӑпӑр, кунта вара ачасем вӗренме пуҫлӗҫ. Элӗкри Хӗлхем спорт шкулӗн ӗҫӗпе ҫыхӑннӑ ыйтусем те майӗпен татӑлса пыраҫҫӗ. Олег Николаев кунта ҫурла уйӑхӗнче кӑна пулнӑччӗ. Ун чухне пуҫлӑхсене ҫӗнӗ бассейн хута кайманни пӑшӑрхантарнӑ. Кирлӗ хатӗрпе тивӗҫтернӗ медицина пӳлӗмӗнче специалист пулман. Лицензи илес ыйту та вӑхӑтлӑ татӑлманран тухтӑр пӳлӗмне район больници ҫумне ҫирӗплетнӗ. Халӗ бассейн ӗҫлет. Ҫапах сиплев ҫурчӗсенче тухтӑрсем ҫитмен вӑхӑтра кунта уйрӑм штат тытни вырӑнлӑ мар теҫҫӗ. Бассейнри инструкторсене хушма пӗлӳ пани ҫак ыйтӑва татса пама пултарӗ. Анчах кунта саккунпа ҫирӗплетнӗ йӗркесене пӑхӑнмалла. Ҫакӑн пек спорт шкулӗсене медицина ӗҫченӗсемпе мӗнле тивӗҫтерсе пырассине ятарлӑ ларура сӳтсе яврӗҫ. Ҫавӑн пек чӑрмавсем Элӗк районӗнче кӑна мар, ытти районсенче те пур. Пирӗн ишмелли бассейнсенче ҫавӑнпа та пирӗн тӗп тӗллев ӗнтӗ ҫак калаҫура пулчӗ ҫак чӑрмавсене тӗпчесе вӗсене мӗнле малалла системӑллӑ енӗпе йӗркелесе пырасси. Ҫавӑнпа та ҫитес эрне хушшинче эпир ҫак ыйтусене тата тарӑнрах тишкерсе кирлӗ йышӑнусем йышӑнса вӗсене пурнӑҫа кӗртме палӑртрӑмӑр. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Дмитрий Макаров.